todos a buscar una fe y a Dios, a forjar juntos la paz. Así llegaste tú, Madre de la Paz, a llevarnos de nuevo al camino que nos conduce a Jesús. Tu luz es el reflejo de la Trinidad. Las espinas en tu pecho escondidas entre rosas al mundo salvará. Las espinas en tu pecho escondidas entre rosas al mundo salvará. Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno. Laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM. Mòru, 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 bon dia, bon dia ku Hesus, un bon siman, un siman bendishoná. Bon dia Gerrit. Bon dia Ro. Bon dia tur ku ta mira nos awe mainta, bon dia, bon tardi, bon nochi, loke sera ki ora ku bosan ta bai wak e programa aki, e programa Bon Dia ku Hesus. Si nos keda sin bin den aire mesora nos ta haña yamadanan, mesora nan tabata kiko a pasa bosnan. Ta asina nos ta, pasobra tin hopi hende ta interesá, no pasobra nan ke mira ro, pero nan ke mira, nan ke skucha e palabra di Dios. Un bon siman pa bosnan, un siman bendishoná manera nos a pidi pa bosnan. Kon bai ke wikènt, Gerrit? Bezig, druk bezig ku muziek. Gerrit ta druk bezig ku muziek. E weekend pa mi el a bai bon, weekend nos a pasa den famia. I t'esei ta ta Dios tabata ke tambe pa weekend nos dedica na famia. I nos a pasa esei dushi tremendo i gozando di e dianan. di den weekend. Nos ta ban cuminsa na nomber di Tata y di Yu y di Spiritu Santo. Amen. Tata Santo, mi ta pidi bo, manda bo Spiritu bin compaña nos awe mainta pa tur locual cu nos papia nos trece dilanti. Ta bo a pone riba nos kurason pa nos papia. I nos ta pidi bo keda ku nos durante e programa i keda ku nos durante henter dia di e dia djawe. Esaki nos ta pidi bo den nomber di bo Yu Hesus. Amen. Nos ta ban skucha un reflekshon di nos amigu Silvio Young. Ban skucha. Saludo mi ruman. Un felis siman bendishoná. Ayera nos por a skucha i lesa riba e di seis djadumingu den aña litúrgiko. Mateo kapítulo sinku versíkulo dieshete i lo siguiente. Hesus a trese pa nos e bukinan di Lei i di Profetanan. Mihó konosí. komo Tenach, Torah, e buki di lei, ku e sinku promé bukinan, Génesis, Éksodo, Levítiko, Numbernan i Deuteronomio. Tambe Nebim, ku ta nifiká e parti meimei di e profetanan kuminsando di Josué i sigui, i Ketubim, e skrituranan di Salmo i loke ku ta sigui, ku pa nos kristian e yama Tèstamènt Bieu. Hesus ta mustra e balides ku e no ta kambia nada, pero si e ta bisa e ta bin pa perfekshoná e berdadero nifikashon di Tenaj i e Lei. I esuna Hesus ke duna e sentido berdadero i pa alkansá su perfekshon radikal i rekobrá su simplesa original i ku ta nifiká esensia di miserikòrdia ku otro. Esensia di e berdadero libertat. Hesus ta bisa manera boso invitá nos pa no mata. Esun ku mata ta kulpabel dilanti di tribunal. Esun ku asta rabia kontra su ruman Bo ta kulpabel dilanti di tribunal. Esun ku yama su ruman kens lo ta kulpabel dilanti gran konseho. Hesus a sigui kontinuá loke ku Lei ta bisa i loke ku hopi bia nos ta primi imprimí riba otro. Ken awe ta bo ruman? Hesus ke mustra nos ku nos ruman ta e próhimo, pasobra ku nos tur ta yu di Dios. I ku nos tur ta yu di Dios bou di un Tata ta nifiká ku nos ta ruman. Pero kon ami abo ta mira e ser hende, e próhimo? Komo ruman, i kon ami abo ta tatele? Kon ami abo ta mira diferensia? Kon ami abo ta hasi e diferensia pa no mata? Hesus ta sigui bisa e deseo karnal den nos kurason ku e hòmber ta buska divorsio òf e muhé ta buska divorsio. E deseo karnal di sentimentu di opseshon ku nesesariamente berdaderamente esei ta amor. Igual ku Tata ta stima nos ku un amor asina grandi ku el a entregá Kristu Hesus pa ami abo su salbashon, pa ami abo por rekonosé ku nos mester di Dios. Esaki Hesus ke buta énfasis riba dje. Esaki ta esensia di lei, ku nos den nos debilidat mester di miserikòrdia di Dios, i Hesus ku ta e lus ku ta iluminá, ke bin iluminá ami, abo su mente i nos kurason i nos sintimentu pa nos por skohe. Pasobra awe e ta papia di skohe. Igual ku awe djaluna, nos a sigui den Marko ocho i ku e fariseonan ta kuminsá diskutí ku Hesus, pa Hesus duna nan un señal. Un señal for di shelu pa nan por mira i nan por rekonosé bèrdat ku ta algu sobrenatural. Ku bèrdat Hesus ta esun. I Hesus ta hala un rosia profundo i ta hala kita bai laga nan. Tin momento ku situashon ta presentá ku nos mester haña disernimentu trobe. pa e disernimentu aki di Hesus, e disernimentu aki di Spiritu Santu ku ta bisa nos pa papia òf keda ketu, òf asta alehá pa nos no tin mester drenta den diskushon ni den interkambio ku e forsa maligno. Awe, mi ruman, ami abo ta pará pa nos skohe pa bida. Bida ta e bèrdat. E bida eterno. Pa ami abo no rebeldiá kontra di Dios, pero pa nos por skohe pa libertat. Pa ami abo. Den lokenan ku nos por ta pasa konsiente, inkonsiente, lokenan ku ami abo ta hasi konsiente, inkonsiente, loke ami abo ta den dje. Hesus ta bisa nos simplemente pa nos analisá. E ta bisa ku nos ta tresende nos ofrenda dilanti i nos kòrda ku nos tin un hende ku tin algu kontra nos. Ke men ni nos mes tin algu kontra, pero ku nos kòrda ku tin un hende ku tin algu kontra nos. Pa nos laga nos ofrenda dilanti i bai pa hasi bon kuné, pa drenta den un konklave pa yega na pas i pa yega n'e libertat di bèrdat. E haelo ku Hesus tin pa nos, ku Hesus ke e anhelo aki tambe bira konkretisá den ami, abo, mi ruman. Hesus a bisa nos, si nos wowo ta hinka nos den perdishon, ku nos brasa. Pero esaki ta pa hasi nos konsiente i ku nos por rekonosé nos mes debilidat un biaha mas. Hesus ta invitá nos pa nos permitié transformá nos pa nos por yega na e kombershon, pa nos por skohe na E, pa nos por skohe e bèrdat i pa nos por kuminsá di nobo. Ami, abo. Ke kuminsá di nobo? Ami abo ke yega na un konvirshon? Ami abo ke skohe pa bèrdat? Ami abo ke skohe pa libertat? Ami abo ke skohe pa lus? Awe Hesus ta invitá nos meskos. E esensia di miserikòrdia. Pa ami abo no mata. Pa ami abo no ta ofensivo. Pa nos no despresiá ni rechasá otro. P'esei esei tambe nos ta mata otro. Pa ami abo, tantu e hòmber ku e muhé, no uni pa aborto. Pasobra fin nos ta buta na un bida. Esei tambe ta un forma di mata. Mata ku infieldad, tantu un pa otro, pero tambe na bo promesa, na bo palabra, pa bo no kumpli ku bo kombenio, ku bo a palabrá ku bo mes i ku otro. I loke bo primintí bo mes pa bo hasi i bo no ta hasi, esei tambe ta un matamentu di bèrdat. Gaña i no pordoná, no kumpli ku bo responsabilidat, skonde tras di otro su realidat pa alsa bo mes, tambe ta mata e bèrdat. Asta ku ora ku amor floha. Tantu den pareha, entre famia, den kas, ruman ku ruman, despresio, rechaso, i niun di dos no ta hasi nada pa e kambio, esei tambe ta mata e realidat. Pero ruman, awe Hesus ta bini ku algu hopi importante, e ke mustra nos den tur esakinan. E esensia ta pa ami abo ta miserikordioso ku otro. E esensia ta pa ami abo por skohe pa libertat. I e libertat ta hasi nos liber di bèrdat. Awe ta pa ami skohe pa bida di bèrdat i pa nos bira lomba pa libertinahe. E libertinahe ku ta e oposishon di bèrdat. ku ta hiba nos leu for di libertat. Laga nos skucha loke Hesus ta invitá ami abo den amor. I sabi manera ku e palabra ta bisa nos di San Pablo? Ku semper nos ta yená ku e amor berdadero, ku semper nos ta yená ku e grasia abundante ku Dios tin prepará pa kada unu di nos. Mi ruman, den Galatas sinku diestres nos ta haña e palabra ku ta duna nos di nobo. Nos ta yamá pa ta liber i pa nos no mal usa e libertat aki. Pasobra esun ku Dios hasi liber ta liber di bèrdat. Ánimo mi ruman, ku esaki un biaha mas ta trese nos n'e berdadero libertat. E libertat ku tin pa ami abo skohe, ku esaki ta e miserikordia abundante di Dios ku ta duna nos e amor bèrdat. I mi ke kompartí ku bo awe e orashon aki pa fortifiká ami abo den nos realidat. Señor, mara ku bo hasi mi miserikordioso i ku mi por ta miserikordioso sin niun límite. Hesus miserikordioso, mara mi por ta transformá kompletamente pa medio di bo miserikordia. Pa mi por reflehá bo misericordia. Yuda mi, Señor misericordioso, mara mi wowonan por ta misericordioso, pa mi no husga nunca ningun hende ba aparencia, pa mi no por sospecha nunca cu hende ke haci mi malu. Laga mi busca tur loke ta bon, tur loke ta bunita den e alma. i mi por yuda nan. Yuda mi, Señor miserikordioso, mara mi orianan por ta miserikordioso, pa mi por skucha nesesidat di tur hende i mi no ta indiferente na nan sufrimentu i aflikshon. Yuda mi, Señor miserikordioso, mara mi lenga por ta miserikordioso, pa mi no por papia negativamente nunka di mi próhimo. Mara mi palabranan por ta di konsuelo i pordon pa tur hende. Yuda mi, Señor miserikordioso, mara mi mannan por ta miserikordioso, yen di bon obra, pa mi por yuda tur mi rumannan. Yuda mi, mi bon Hesus, pa mi no mustra dede nunka riba ningun hende. Yuda mi, Señor miserikordioso, mara mi pianan por ta miserikordioso, pa mi por pura i anunsiá e bon notisia na tur hende, pa mi yuda tur esnan ku den nan nesesidat, apesar di mi kansansio i sufrimentu. Mara mi por sosegá trahando pa bienestar di tur hende. Yuda mi, Señor miserikordioso, mara mi kurason por ta miserikordioso, Pa mi no por kompartí tur sufrimentu, ansha i preokupashon di mi rumannan. Yuda mi, Señor Hesus, pa mi no karga nunka den mi kurason. Laga mi ta sinsero tambe ku esnan ku no meresé mi konfiansa. Asina mi por drenta kurason miserikordioso di mi bon Hesus. I mara mi por soportá mi mes sufrimentu den silensio. Ku Dios bendishoná bo, mi ruman, i hasi nos kada dia mas miserikordioso ku otro, i pa nos por ta miserikordioso ku nos mes, i asina nos por drenta den e libertat. Pa ami awe skohe pa libertat, pa ami abo skohe pa bida, pa ami abo skohe. Pa e bèrdat. E bèrdat ku ta Dios mes. I ora ku nos ta den bèrdat, ya nos ta pertenesé na e bida eterno. Ku Dios bendishoná bo kada un miembro di bo famia, bo entrada i bo salida, bo finansas, tur lokenan ku bo kurason ta helá pa salú. I fortalesa di Tata i di Yu i di Spiritu Santu. Amen, amen i amen. Amen, amen i amen. Un danki pa nos ruman laiko aya na Hulanda, Silvio Jong, ku tur kuminsamentu di siman ta kompartí e reflekshon di djadumingu, esun ku nos a kaba skucha. Awe, awe nos ta ban skucha ku un dia e fariseonan a pidi Hesus un siñal for di shelu pa e duna pa duna prueba di su mishon. El a ninga pasobra e no a bin aki na mundu pa duna show, sino pa manifestá su amor na tur hende di bon boluntat. Solamente e humildenan ku ta kere den su amor lo rekonosé Hesus komo nan Salbador i nan Redentor. Esei nos ta ban skucha den e palabranan djawe mainta. Nos a kaba tende ku Hesus no a bini pa duna show. Ta kòrda un bia mi a bishitá un iglesia. E ta importante pa kiko ta mi mira ku Ta un show, un tremendo show tin riba ensenario. Anto mi di no, mi pa mi bai show mi ta bai un teater bai wak show y mi no a bishita e e iglesia mas. Ta temponan ku mi tabata buska pa konosé Cristo, temponan ku Cristo tabata yama mi un 20 aña pasa. Pa mi busk'el, no? Ta p'esei nos a tende tambe Hesus no a bini pa duna show. Hesus a bini pa manifestá su amor na tur hende di bon boluntat. Solamente humildenan ku ta kere den su amor lo rekonosé Hesus komo Salbador i nan Redentor. Esei tambe ta bisa e humildenan, no? Su semper ta pidi pa nos ta humilde, mansu di kurason, no arogante, no bisa bo sa tur kos, no hasi manera ah bo sa tur kos. Aki den nos den kampaña polítika bo ta mira e Ku tin un arogansia pa mira kon bon mi ta, kon malu e otro ta, ami ta esun mihó. No, no, no. Ser humilde i mansu di kurason. Einan nos mester yega komo un kristian, un polítiko, loke sea ken ku bo ta, un pastor, ken ku bo ta. Ser humilde i mansu di kurason. Esaki nos ta ban na momento aki la nos hasi un orashon. Señor, nos ta yama bo danki, danki Señor, danki ku un bia mas bo ta yama nos awe mainta pa nos ta kinanan presente, pasobra nos no ta kina riba nos propio forsa, nos ta ei pasobra abo a hasi e yamada riba nos. Esei nos ta hopi agradesido na bo. Danki Señor ku nos a haña un dia mas di bida, ku nos por a lanta. Awe mainta, Señor, mi ta pidiu pa esunnan ku no por lanta, Señor, esunnan ku ta lanta ku doló, esunnan ku no por baha fo'i nan kama, Señor, bini na nan enkuentro. Tata Santu, tambe mi ta pidi bo pa nos Papa Francisco, Nos kardinalnan i nos obisponan rònt mundu, spesialmente nos obispo Luis Antonio Seco, nos pastornan di nos diósesis, spesialmente esnan ku ta zòrg pa bo palabra keda plamá rònt mundu pa medio di lokual ku nan ta trese kada dia di nobo riba nan Página di medionan di komunikashon, Señor sigui bendishoná nan pa nan por sigui hasi esaki, pa nan por sigui hasi nos pueblo konsiente ku ta e iglesia katóliko, ta e iglesia ku abo mes a lanta. Tambe Señor mi ta pidi bo pa esnan ku ta malu, esunnan ku ta bai skucha awe. Resultado di nan testnan ku nan a pasa. Señor hasi nan fuerte pa nan pone nan sa ku tur lokual ku nan ta pasa den dje pa nan pone abo komo e dòkter di riba tur e dòkternan pa nan sigui konfia na bo. Tata Santu awe tambe mi ta pidi bo pa nos paisnan rònt mundu. Nos pueblonan di ex Antillas y specialmente e paisnan cu ta den guera constantemente cu otro y tambe pais cu ta pasando den terremoto e temponan cu Señor bini na encuentro di personanan riba e paisnan aki na Turkia Señor bini. Pa konsolá nan ku e pèrdidanan ku nan tin. Nan no tin di nan por haña nan ser kerí i ketu bai bo e temblor ta sagudí nan kada dia di nobo Señor bini na nan enkuentro. Tambe Señor mi kier a pone den bo man awe esnan ku ta skucha nos awe mainta, esunnan ku semper ta huntu ku nos, esunnan ku ku kada dia di nobo ta pidi un orashon kende nan ta. Rosemarie Eugenio, Marie Landweer tambe ta bisa bon dia Roy tur presente hopi bendicion di nos Altisimo Señor saludos desde Hulanda y tambe nos tin Irene Clarenda ta bisa bon dia Ro un feliz dia y un siman bendiciona y tambe Norma Peters cu ta bisa bon dia Dios bendiciona mi rumannan. Feliz djaluna y un bon siman. Masha masha danki na bosnan y tambe nos tin juffrouw Bertha cu cada tur dia ta scucha nos. Un bon dia na juffrouw Mika y henter e famia cu ta scucha nos den e programa aki y cada dia mi ta bisa cada dia di nobo Mi ta topa un persona ku ta duna mi e ánimo, e ta bisa mi ro, mi ta skucha e programa, meskor ta e kaso tambe, djasabra tambe, ora mi a topa un persona ta bisa mi ro, mi ta kontentu pasobra e tabata sinti falta di tin un un programa katóliko ku e por skucha pa habri su dia kuné i awor ki e ta habri su dia ku e programa aki un bon dia na bo bo sa ta kende bo ta e nòmbernan ta importante señor sa bo nòmber e lo bendishoná bo tambe rikamente i. Esun nan ban ku un kantika pero nos por ban den e lekturanan djawe mainta. Tambe nos kier a pone den nos den man di Señor awe esunnan ku ta kumpli aña. Nos tin Ingrid Boyé ta di fiesta, nos tin Henlison Engelhardt, tambe Sherwin Winklaar, nos famia i amigu ex kolega Ellery Chirino ku tambe ta di fiesta i nos tin Jennifer Christian. Ku ta di fiesta? Awe Jennifer ta di fiesta. Ki ora ku Jennifer ta hasi aña? Riba ken mi ta kòrda? Riba mi mayornan. Pasobra awe si nan ta na bida, nan lo kumpli un aña mas di bida matrimonial. Mi ta kòrda dia nan hasi kuarenta aña, nos ta selebrando kuarenta aña di mi mayornan. Huntu ku Jenny, ku ta wela di Jennifer, i nos ta haña e grato notisia ku Jennifer a nase. P'esei nunka mi por lubidá riba Jennifer, e ta un hende ku ta pone mi kòrta ki ora ku e hasi aña riba mi mayornan. Masha masha pabien. Dios bendiciona bosnan ricamente y cora semper mi ta bisa cu nos ta na mundo pa cumpli cu un solo boluntad, esey ta boluntad di Señor. Esey ta nos cumpleañeronan, nos ta ban scucha nos lectura. Djawe mainta ku ta proklamá pa nos ruman Ion Winkelaar. Un bon siman pa Ion tambe aya na Aruba. Lektura for di buki di Génesis. Adam a tene relashon ku Eva, su esposa. El a konsebí i a trese un yu hòmber na mundu ku el a yama Kain. Eva a bisa, Mi a haña un yu hòmber ku yudansa di señor. Pa e di dos biaha, el a haña un otro yu hòmber, Abel, Kain su ruman. I Abel tabata wardadó di karné, miéntras Kain tabata kunukero. I a sosodé ku den kurso di tempu, Kain a hiba un ofrenda di fruta di e tera pa señor. E ora ei, Abel di su parti tambe a hiba for di e proménan ku a nase di su rebaño i nan vèt. I señor a apresiá Abel su ofrenda, ma e no a apresiá Kain su ofrenda. P'esei, Kain a rabia masha pisá i su kara a sera. E ora ei Señor a bisa, Kain, pakiko bo ta rabiá? I pakiko bo kara ta será asina? Si bo hasi bon, lo bo no keda aseptá? I si bo no hasi bon, piká ta lur na porta i kla pa ataká bo, ma abo mester domin'é. Kain a bisa Abel, su ruman, Ban keiru. Miéntras nan tabata den kunuku, Kain a lanta su man kontra Abel, su ruman, i a mat'é. E ora ei Señor a bisa Kain, Unda Abel bo ruman ta? I el a kontestá, Mi no sa. Ta wardadó di mi ruman mi ta anto? Dios a bis'é, Ta kiko bo a hasi? Bos di bo ruman su sanger ta sklama na mi for di tera. I awor bo ta maldishoná for di e tera ku a habri su boka pa risibí bo ruman su sanger for di bo man. Ora bo kultivá e tera, lo e no duna bo su fruta mas. Lo bo ta un fugitivo i un bagamundo riba tera. I Kain a bisa señor, Mi kastigu ta muchu mas pisá ku lo mi por soportá. Ata, bo ta kore ku mi for di superfisio di tera, i lo mi ta keda skondí i lo mi ta un fugitivo i un bagamundo riba tera. I esun ku ta haña mi lo mata mi. I Señor a bis'é, Nunka esaki lo sosodé. Al kontrario, esun ku mata Kain lo ta kastigá shete bes mas tantu. I Señor a pone un marka riba Kain pa ningun hende ku hañ'é no mat'é. I Adam tabata tin relashon ku su esposa atrobe. I su esposa a duna lus na un yu hòmber i a dun'é e nòmber Sèt, pasobra el a bisa, Dios a duna mi un otro yu hòmber na lugá di Abel, pasobra Kain a mat'é. Palabra di Dios. Ta alabá bo, Señor. Nos ta alabá Señor ora nos skucha e palabra di Dios. E ta tumá for di Génesis kapítulo uno te ku diesinku i tambe versíkulo bintisinku. Esei ta e historia di e rumannan, e yunan di Adam ku Eva, ku ta Kain i Abel. Nos a tende e historia aki diferente bia, pero kada dia ku nos tend'é e ta bisa nos algu. E ta bisa nos algu. Mi ta konsehá bosonan tuma boso tempu. Pasa dor di e lectura, e ta basta largo, y scrutiné ke mende corté na snechi tiki tiki. Na e momento aki e ora ta core bay laga nos, mi no por hacié completo, pero locual cu si a toca mi, mi ke comparti cu bosnan. E ta bisa lo siguiente, cu. Señor a apreciá Abel su ofrenda, ma e no a apreciá Cain su ofrenda. P'esei Cain a rabia mashá pisá e ofrenda di di Abel. Ta ku Abel a duna lo mihor ke ta tin, e e di su rebaño, e e e kabritu òf ta e karné mas mihó, mas gordo el a ofresé. Esei Señor ta eksigí di nos tambe ora nos ta duna un ofrenda na otro, ora nos ta yuda un pober, un ku ta den nesesidat, laga nos dun'é lo mihor. No bisa un paña tur gastá ku nos a duna. Ku nos a bisti ta dun'é, duna esun di mihor di bo ofrenda, un kos ku bo mes ta deseá di dje, bo ta dun'é na un pober, na un ku ta no tin pa bisti, dun'é, dun'é, bo ta ta un sakrifisio esei ta i bo lo haña bendishonnan na abundansia. Esei e palabra ta bisa mi, anto. Pero Abel, Abel duna, Abel duna así, no? E, un chipirichi di su, di su, di su cosecha. Lo cual cu ta scocha en busca es un mion, pero la, la duna un tiki. Hopi bia nos ta duna un tiki. Cu bo duna tiki, bo ta ricibi tiku bek. Esei ta un lei ku mas bo duna, mas bo ta risibí. Mas habrí bo ta pa Señor, mas habrí Señor ta pa ku bo. Mas habrí bo ta pa bo próhimo, pasobra Señor ta den bo próhimo. Ku bo duna bo próhimo ku ta den nesesidat. E mihó bo ta haña lo mehor shen bia mas tantu ku òf tin ora mas hopi mas tantu mes ku bo ta keda bendishoná pa semper. I ta esei nos mester kuminsá na realisá ku pa ora nos ta duna kiko nos ta duna. I tambe palabra a sigui bisa, Miéntras ku nan tabata den kunuku, Kain a lanta man kontra Abel, su ruman, i a mat'é. E ora ei Señor a bisa, Unda Abel ta, bo ruman ta? El a kontest'é, Mi no sa. Ta wardador di mi ruman mi ta anto? Awendia nos ta ripará ku nos, meskos ku ántes den e tempu akí, Kain tabata poko mondig nan ta bisa. Ta wardadó di mi rumannan ta anto awendia tambe nos hóbennan ta hopi mondig mes. Tempu nos tempu nos tabata otro. Nos ta tin hopi rèspèt pa pa nos rumannan pa otro pero awendia nan ta hopi mondig i nos mester sa kon pa ku sabiduria kon pa papia ku tipo di muchanan ku ta hopi mondig kla pa rospondé kla pa papia kiko ku ta pa nos por sabiduria di Dios pa nos por guia nan pasa den nan. den nan hubentut pa nan por bira un bon hende mañan ku Dios ke. Sa mira ku e ora ta kore bai laga nos, nos ta rekomendá bosnan pa pasa den dje pa nos skucha nos Salmo Responsorial. Salmo Responsorial, E refrein ta, Ofresé na Dios bo sakrifisio di alabansa. Dios di e diosnan, Señor ta papia, ta yama mundu for di oriente te oksidente. Mi no ta kritiká bo pa motibu di bo ofrendanan. Tur dia bo ta trese e holokousto ofresé riba altar. Refrein, Ofresé na Dios bo sakrifisio di alabansa. Pakiko bo ta ripití mi leinan kontinuamente? Pakiko semper bo tin mi aliansa den bo boka? Abo, ku no ta gusta aseptá mi siñansa i ta despresiá mi konseho i ta tir'é tras di bo lomba. Refrein, Ofresé na Dios bo sakrifisio di alabansa. Bo ta sinta makistá bo mes ruman. Bo ta susha bo yunan su nòmber insultando yu di bo mama. Eseinan ta loke bo a hasi, anto ami lo mester keda ketu? Bo ta kere ku mi ta manera bo? Lo mi keha bo dilanti, lo mi pone bo dilanti mi akusashon kontra bo. Refrein, Ofresé na Dios bo sakrifisio di alabansa. Esei ta nos salmo responsorial, ta nos salmo sinkuenta. E refrein ta bisa, Ofresé na Dios bo sakrifisio di alabansa. Yama Dios danki, alabá Dios. Ta un ketu bai buska Dios pa konosé. E ta bal hopi mas ku tur kos. Nos ta ban sigui ku alelulia pa nos pan den evangelio. Djawe mainta. Tata Santu, nos ta pidi Bo, bin prepará nos kurason, hasi un kurason moli, un kurason ku Abo ta prepará pa e simia ku Abo ta bai planta den dje, komo e tera ku Bo mes a prepará ku Bo mannan un dia. E simia lo duna fruta, frutanan na abundansia manera bo mes a primintí nos. Esaki nos ta pidi bo den nòmber di bo Yu Hesus. Amèn. Evangelio segun San Marko. Capítulo ocho, versículo diesun te cu diestres. Un dia e fariseonan a yega cerca Jesús i a cuminsa discutí cuné, pidiendo e un siñal for di cielo pa poné na prueba. El a hala su rosea profundamente i a bisa nan, Pakiko e generashon aki ta pidi un siñal? Mi ta sigurá boso, e generashon aki lo no haña ningun siñal. Hesus a bai laga nan a embarká atrobe i a sali pa e otro banda di laman. Palabra di Señor. Gloria na bo, Señor Hesus. E evangelio djawe mainta ta kòrtiku, e ta di Marko ocho, diesun te ku diestres, esunnan ku ta nota. E ta bisa lo siguiente, E fariseonan a yega serka Hesus. i a kuminsá diskutí kuné. Ken ta gusta diskutí ku Hesus? Fariseo. Fariseo semper ta esunnan ku ke pone Hesus kai den trampa, p'esei nan ta diskutí kuné. E ta pidi un siñal pa pone Hesus na prueba. I kiko Hesus a hasi? El a hala un rosea profundamente i a bisa, Pakiko e generashon aki ta pidi un siñal? Kual generashon esei ta? Generashon di fariseo. Hopi bia nan ta bisa, Ah, mundu ta kaba tal fecha. Mundu ta kaba tal dia, pasobra tin guera, pasobra tin ki. Mundu ta kaba, mundu ta e kaba. Siendo Palabra di Dios ta bisa n'e angelnan den shelu no sa ki dia e mundu ta kaba. Si bo ta haña bo ku hendenan ku ta bishita bo kas ta bin trese e lokuranan di mundu te kaba, bo mester bini na Cristo, bo mester bishita nos pasobra nos ta e úniko 144 nan ku ta bai shelu. Ami nan por bin bisa mi e kos ta importante mi ta bisa nan ne a bisa nan gewoon ne angelnan den shelu no sa ku ki dia mundu ta kaba i bisa nan bai for mi forta pasobra mi ta un katoliko mi ta kere den Cristo i Cristo ta bisa mi ku mi no sa ki dia Ne angelnan den shelu no sa ki dia mundu ta kaba. Laga nos biba prepará pasobra un ora pa otro Dios por yama nos. Nos a bai hopi morto a bai nos dilanti onverwacht, inesperá siman pasá. Ayer mi ta papia un persona mi ta bisa Dios ban spera kiko nos ta bai topa kuné awe e siman aki laga nos komportá nos bon durante e dianan ku nos ta selebrando karnaval i Valentine's Day mañan ku Dios ke dia di San Valentino tambe mi ta spera nos tin un pareha mañan pa bin duna nan un testimonio di nan bida di Kon nan a lucha pa nan yega te kaminda ku nan ta, sino ami lo tin ku duna di mi, tambe mi lo duna di mi tambe, pasobra t'esei ta nos ta akinan pa duna testimonio bibu kon nos ta lucha pa ke tu bai nos ta soportá otro den e bida aki. I manera nos a bisa ku e palabra ta di Dios di San Marko ta bisa, Mi ta sigurá boso ku e generashon di fariseo lo no haña niun siñal. Hesus a bai laga nan i a embarká atrobe i a sali pa otro banda di laman. Ta lokual ku nos a kaba splika ku ora un hende a sakau bai laga nan kita fe nan ora nan bin ku e pantominanan di ku mundu ta kaba. P'esei nos bo tin ku aserká nan, bo tin ku bin kaminda ku nan ta. Lamentablemente nos ta yega na final di nos programa. Ya, ta asina Dios ta ke p'e pasa. Dios nos tin gana di papia hopi mas tantu kos. Pero Dios semper mi ta bisa, abo duna mi lokual ku mi tin ku papia, pone riba mi kurason, i lokual ku sali for mi kurason ta pone pa mi papia. La nos bisa bosnan te mañan ku Dios ke i Mama Maria kompaña nos. Señor bendiciona nos na nomber di Tata i di Yu i di Spiritu Santu. Amen. Pasa un bon dia, un dia bendiciona, guia pa Spiritu Santu di Dios i zorg pa bo pone un hende hari awe mainta. Di djaluna pa djabierne di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus! Presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno. Laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus! Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shetor di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM.